Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę o tym, że we zdrowych strzewach jest zdrowy duch. Toż trzeba jeść kwaśne. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Dzięki piękne. Nie wiem, jeśli wiecie, ale odporność na nimoce mamy we strzewach. Tam w brzuchu, w postrzodku. Siedzą tam takie maluczki bakterie, które pierwsze ryczą do układu immunologicznego, a ryczą tak: dawajcie se pozór, mamy tutaj cudzego wirusa albo bakterię, co ona może narobić fest szkód. Ale na ozajst je tak, że strzewa to jest ten najważniejszy układ immunologiczny. W tych strzewach jest najwięcej komórek, co one nas bronią. Tam do strzew idzie wszystko, co pijemy, jemy, a i co dychamy. Toż z tego się prawi, że odporność mamy z brzucha. Mamy tam ze spodku. Układ, który nas broni, się schodzi ze wszystkimi wiecami ze świata. Z tego świata, w którym bywamy, a schodzi się tam we strzewach. Są tam jeszcze takowne komórki dendrytyczne, co mają strzępeczki, co one nimi wrosły we ściany strzew, a mają kontakt ze wszystkim, co nimi idzie przez te strzewa. Strzewa uczą cały system, co nas broni, o tym, co jest dobre, a co jest złe. Profesorzy a doktorzy tym uprawią galt. Toż dobre, ktoś i rzeknie, że przed wirusami a bakteriami nas chroni skóra. Psin co prawda. Skóra ma 1,7 metra, 1,7 metra kwadratowego, a strzewa mają 200 metrów kwadratowych. Strzewa to jest takowne wielkucne rzeszutko, co ono przesiewo jodło do krwie. Skóra jest twardsza, a mocniejsza, tuż nie ma łatwo wirusowi albo bakterii się przez nią dostać do postrzodka. Dziepro jak się człowiek urznie, to poradzą się dostać do czerwionej krwie, a przez płuca a kark, no poradzą się dostać, ale tam im nie ma łatwo, bo baj w płucach na błonek moczi warstwy. Rostomili, dzisiaj będziemy kapkę tak z tej biologii se przypomnimy po niekieре wieca. Tuż co nam zbywo, Rostomili? Musimy żyć we zgodzie z bakteriami, co żyją we strzewach. Możemy se ją zdziadować, baj jak jemy antybiotyki, tą florę bakteryjną, albo inkrze cetle, kierych nie musimy połykać, ale no w telewizorze prawili, że są bez mala dobre. Tych dobrych bakterii we strzewach je pół drugo kila. Są przylepione do ścian strzew, a nie puszczają żadnych cudzych wirusów ani bakterii do postrzodka organizmu. Te cudze mikroby furt by chciały w nas się wywiertać, ale te dobre bakterie bronią ścian tych strzew, bo to są przeca jej strzewa. To jest ganz podobne do tego, jakby była wojna, a wojocy by ze sobą pospołu wojowali. Ci nasi wojocy dzwonią do tych wojoków, co są w naszym organizmie, a już cała armia wie, że trzeba iść przeciw jakimś ich podciepom, co do nas atakują, nasz organizm. Co trzeba jeść, co by we strzewach było wszystko w porządku, a co by człowiek był zdrowy? Rostomili, trzeba jeść, trzeba pić bakterie kwasu mlekowego. Kany one są w każdym jodle z jarzyn, co jest kwaśne. Kwaśna kapusta, kwaśne ogórki, kwaśne buraki, a czosnek. A czosnek je dobrze gryźć do każdego jodła. Kwaśne trzeba jeść, co by te nasze bakterie, co siedzą we strzewach, były silne. Ja wam rzeknę tak. Kucką bo kucką. Jerzech czasem nie mocny, ale ja to robię isto na własne życzenie, bo człowiek się dyski sebliko, jak je ciepło, jak jednej kapkę słoneczko przygrzeje, ale już jakieś 2 roki piję kwaśne buraki. Jako się robi te buraki, ja wam to ukorzym, bo oto w sobotę żech my kisili kapustę,
a teraz będziemy robić te buraki. Ja wam ukożę, jak to wszystko się robi. Robi się to ganz einfachowo. Styknie buraki pokrążać do większego słoika, do większej szklunki na zawarzeliny, taki oto 3-4 litry, może być i 5. Ledzy kany trzeba wciepać knobloch, a gdomo rot listek laurowy, to może jeszcze do tego wciepać listek laurowy, a warstwami to poukładać. Trzeba to zalać wodą, a postawić do ciepłego. Po tydniu możecie już takowy czerwiony kwas pić, a w tym kwasie je godnie tych dobrych bakterii kwasu mlekowego. Je tam kupa witamin, a wszystkiego co najlepsze. Pijcie sobie tego szklonkę rano przed śniadaniem. Pamiętajcie gorte razy, kiedy roztomańte koronawirusy pod ciepły chcą do nas wleść, że się trzeba bronić. Pamiętajcie, zdrowi to są zdrowe strzewa, a bakterie, co tam są, mają radę kwaśne. To jedzcie kwaśną kapustę, ogórki do każdego obiadu. Wszystkim życzę zdrowia, co byście nie kuckali, nie kichali, nie smarkali. Dzierżcie się pięknie.